E toe faatalofa atu foi i lenei itula i paaga masani o tatou polokalame o le Lesona o le Faamoemoe. Ia, o lea ua tatou taunuu mai nei i le lesona faaiu po o le lesona 13 o le tatou polokalama lenei i lenei kuata muamua o le tausaga 2020. Ia, ua faautuina le tatou lesona lenei o le efuefu i fetu. E taua tele ia autu o tatou faasoa i lea vaiaso ma lea vaiaso, fesifiaiga eseese. Faafetai la i le Atua o lea ua oo mai i le faaiuga o le tatou faasoa. Ia, faamoemoe sa faamanuiaina lava oe, ia, ma maua se malamalama atili i le tusi o Tanielu lea sa tatou faimalaga mai ma suesueina i vaiaso e 13 o lenei kuata. Ia, i le taimi nei, ou te faapea atu, talofa ma taliina mai oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le tatou polokalame mulimuli lenei o lenei kuata. Talofa atu foi auauna le Atua, susuga Matagiā, talofa Matagiā, ia, faapea foi susuga Chris, malo lava, ia, mo lo lua taimi, ia, aemaise o le faasoa. O le a fai le tatou tatalo ona agai loa le tatou faasoa i lenei foi itula. Faafetai Tama i lau Afioga, na matou faaiuina ia sailiiliga ma suesuega o le tusi o Tanielu. Sa e faaaogaina ai au auauna nei ma lou nei tagata faatauvaa, ia, e fofogaina lau upu. Ona e taua ia ou tagata ia te oe, e pei ona faatauaina foi i le mataupu e 12 o le a matou suesueina. Faamanuia mai se auala faapitoa i le matou faasoa, faapena foi le faafofoga a ou tagata, ia iu ai lou lava viiga ona o Iesu. Amene. Amen. Ia, o le tatou autu lena, a, Chris, o le a sausaunoaga le tatou lesona faaiu nei ua tatou oo mai ai. O le taualuga lea o le faamoemoega atoa a le Tusi Paia. Ia, patino lava i le mafuaaga o valoaga. Faaaoga faapitoa e le Atua valoaga ina ia faailoa mai ai ia i tatou lona silafia o mea uma mai i le vavau e oo i le faavavau. Leai se mea e, e tasi o galuega a le Atua e a foi e fai fua. Ia, a o le taualuga lava o le faaolaina o le tagata. Lea la e faaaoga i ai e le autu o le tatou lesona le efuefu, faasino i le malaia lea e malaia ai le tagata. O le malaia o le agasala, toe foi lava le tagata i le efuefu, mai le efuefu na fai ai, fetalai le Atua e toe foi lava i le efuefu. A o le o le ave o le tagata mai le efuefu e ave i le fetu, ia, o le avea lea o le tagata ma, ma, ma tagata ua faaolaina. Ia, lea la e faatatau i ai ia le tatou matua, taofai atoa ai lava ma tuufaatasi ai uma lava le le a foi le faavae o le tatou suesuega o le tusi o Tanielu, ina ia mafai ona taunuu tatou i le faamoemoe o le tusi, aua e le o se, e le o se, e le o ni valoaga foi e, e faaali ai se poto. Ia po o se atamai o se isi ua maoae sona aoaoga i ni aoga. A lelei lava. A o le tusi e faailoa mai ai le poto silisili ese o le silafaga a le Atua o le na te pulea mea uma, a, ma o lona faamoemoe ina ia faaola tatou le tagata agasala, a, mai le malaia o le agasala, ia, ma faafetai ai i le Afioga a le Atua lea ua aumai ai i le tatou matua lea. Masalo ai o le faitau o le tatou matua e manino atili ai le tatou autu. Manaia tatou, tatou, se i tatou faitau faatasi na, e le avatu le avanoa i Susuga Matagiā. O le Tanielu e 12 foi po e 3, a. Ia. O e popoto foi, e fepulafi i latou faapei o le pupula o le lagi. O i latou foi ua faaliliu ai tagata e toatele i amiotonu, e pei o fetu i latou e faavavau, faavavau lava. Manaia tele le faitau na, a. Ia, se i saunoa ia Matagiā i le vaavaa o le tatou matua lea, ae le i agai atu i le auiliiliga o le tatou lesona. Faafetai. Ke o le autu atoa lea o le valaauina o i tatou. E lua vaega tetele lava o le valaauina o i tatou. Lea pei a tagia mai i lea pei faaautu i ai le tatou lesona, mai le efuefu i fetu. O lona uiga mai lo tatou i ai i le lalolagi nei o faigata ma lo tatou iuga o le oti, ae ina ua tatou manumalo, ina ua ausia vaega tetele nei e lua o lo tatou valaauina, o le a avea ai tatou ma fetu. A, pei la o mea nei e lua, o le o vaega tetele lava nei o le tatou valaauina, ia prepare i tatou individual, tagata taitoatasi, ia prepare i tatou mo le mo le, mo le faaolataga a le Atua. Lona uiga, ia, o a uma tiute e tatau ona faalagolago tatou i le mana o le Atua, ia, mo tatou usitaia Lona finagalo e ala i le tatou ioeina ia tatou tuuese le agasala, a, pei o lea e tautala i le Epeuna 12 fuaiupu muamua, a, ma le 2. Ia, le vaega lona lua o le tatou valaauina, ia, prepare tatou isi, a, e le gata i prepare i tatou lava ia mo le valaau a le Atua, a ia prepare i tatou isi, ia, mo le Malo o le, o le Atua, ia, ma lana faaolataga. Lea e faaata mai i, fai mai o le tagata poto, a, fai mai o e popoto foi e fepulafi latou. Le upu lea poto e atagia mai ai le taua, e pei o le faataoto lea na fai e Iesu, a, o le tagata e fau lona fale i luga o le papa. O le tagata poto lena, a, a o le tagata e fau lona fale i luna, i luga o le ogeoge, ia o le tagata valea lea, se i tulou, a. Ia o le tagata la e faavae lona olaga i luga iā Iesu, a, o le papa. O le tagata poto lena. Lona uiga o le tagata lena e te taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lona soifuaga, ma savali e pei ona savali o ia. Pei o le fetalaiga vaalele a le Atua e ala i le momoli i ana mataupu e 6, o le fuaiupu e 2, a, a, a 2 o le fuaiupu e 6. A, fai mai o i latou uma lava fai mai ua latou, o lo o i totonu ia te ia o ia, ia e tatau ona savali lena tagata e pei ona savali o ia. A. Amen. Ia, ma le vaega lona lua lea o le, o le, o le, o le, o le, foi, o le, o le mau, fai mai, o i latou foi ia ua faaliliu ai tagata e toatele i amio, amiotonu. A, o le phase lona lua lea o le tatou valaauina. E le gata ia avea oe ma tagata poto, faavae lou olaga ia Iesu. Ia, lona lua, ia o tatou faia le galuega a Iesu, lea na poloaiina ai tatou i le Mataio na e 28, ia o le fuaiupu e 18 seia oo i le 20, fai mai, ia outou o atu e fai nuu malama soo, a, faa-patiso, ia, ma aoao ia te i latou i mea uma lava. Ia, sa ou faaopoopo atu lea e faatatau i le vaega taua lea o le tatou Faafetai. lesona. Lea la tatou agai atu i le fuaiupu muamua, a. Amen. Se i toe aumai lava le mea lea ma, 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 ma lalaga faatasi ma le mau, ona manino atili ai lea pei ona tau faapupula mai suiga matagiga. A, Ia. Chris. Ia. I, o le, o le fuaiupu muamua na i ai, e mafai tatou faitauina le fuaiupu muamua faamolemole ma le lua ae le i oo i le fuaiupu e tolu. Ia, o ona po foi ia, e tulai ai Mekaeli, o le alii sili, o le na tulai ona o tagata o lou nuu, e oo mai foi i aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu, ua oo i ia lava aso, o ona po foi ia e laveaiina ai ou tagata, o i latou uma o e ua tusia i le tusi. E toatele foi o e momoe i le efuefu o le eleele latou te ala mai, o isi i le ola e faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inusia e faavavau. Ia pei ona tatou taua mai le amataga o le tusi o Tanielu o le apocalyptic prophecy po o le tusi o valoaga o aso o le iuga. Tusa o lea ua pei ua aumai e Tanielu le okoga maiga o le aka lea i le faaiuga o Ia. Aso o le iuga. A, se i saunoa ia faalautele vaega na. O na la e tatala le, le faamatalaga lea e faasino sao lava agai i le, i le tulaga tofi faa, faale-Tusi Paia po o le gagana lea ia, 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 foi le, ia Mekaeli. A, o le, o le, o le suafa lea o Iesu e tusa ai ma le suesueina lautele o le Afioga a le Atua, e le lava ni taimi e tatou te auiliili ai ia le faamaonia o le, o le Mikaeli, o Mekaeli foi lea o le suafa o Iesu, ae o lo o taua i le faaaliga, i le faaaliga 12, a, ia le suafa lava lea e tasi ae o totonu o le siomaga o le taua. Tau foi le tau o le lagi, a, tau ai ia Mekaeli ma ana agelu, ia ma le, ma le Tarako ma ana agelu, a. Ia, so o le taua o le vaega lea, ona leaga o valoaga uma lava ia o Tanielu lea na tatou suesueina ai, o le o valoaga e faataatia mai e le Atua ma faamatamata ai e le Atua ia ana auauna i le matautia o, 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 a foi, o sauaga ma puapuaga o le nuu o le Atua i faigamalo faalelalolagi ma le, ma le, ma le faatafunaina ai o tapuaiga faale-Atua ona o faigamalo faalelalolagi ma le faa, ma le, ma le, ma le, ma le faapisiaina o, o, o a foi o, o tapuaiga e fai i le Atua ona o le, a, ona o le solomuli o le nuu o le Atua. Aua o le mea lena lea i totonu o le, o, o valoaga ia ma tatou suesue nei ia Tanielu. A, na amata mai lava ia, ia tala ia Tanielu i le ta'u mai ua, ua, ua foi ua faataga e le Atua Papelonia e, e a foi e, e, e faatafuna le, le malumalu i Ierusalema ma ave ia, ia foi ia, ia mea totino o le, meafale o le, o le malumalu o le Atua ma ave i nuu faapaupau, ia ma ave atu ai ma le nuu faatafea le nuu, ona o le, o le lē usitai o le nuu i poloaiga a le Atua ma faatonuga a le Atua e faatatau agai i le mafuaaga na ala ai ona valaau e le Atua le nuu. O le, o le a foi o le latou tauavea lea o le, o le ata o le faaolataga lea na ave e le Atua i le nuu o lo o i totonu o le, o le ata o le malumalu. A, lea lava la na osofai lava le malumalu i le, i le faatafeaina o le nuu. A, faatafea atu ai ma le nuu, ia, ma faainosia ai lava ma faapaupau ai lava ia, ia, ia foi le, le pisia o tapuaiga faale, faale, faale-Atua i totonu o nuu faapaupau ia. A, a o lona tauuluga la, a, o le sauaina ma le, ma le, ma le, ma le puapuagatiaina ai o tagata o le Atua i le taimi atoa lava lea. A, a o le mamafa o le, o, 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 o le a foi o le tatou suesuega, e faasino lea i le taimi o le iuga. A, lea la o le taimi o le iuga patino lava la lea e tau i e tau ai Mekaeli, a, e faasino tonu lava i le taimi o le tulai mai o, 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 o le Atua iā Iesu, a, i le tino tagata. O Keriso lea, a, e faaali mai ia tatou le, le, le tauiga o le taua faaleagaga lea, a, lea o lo o, o lo o taua i, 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 i totonu o valoaga ia ma le, ma, ma gaioiga uma o Malo faalelalolagi i le, i le taumafai e faaumatia le, a, ia tapuaiga, ia, ia, ia le, i, i, i sauniga o tapuaiga e faatatau i le Atua. A, so Mekaeli la, lea e tau mai i, a, e tulai mo lona nuu. Ia, o le ata lea o le, o le faataunuuina o valoaga la ia lea e faamamafa mai pe a oo i le faaiuga o le tatou lesona, a, lea e taua ai le taimi o le, o le a foi o le nifo laitiiti, a. Ia, po o le faigamalo mulimuli o le faigamalo a Roma, lea na sau mai le a Roma faapaupau e alu i le Roma, Roma Pope, a, po o le tuufaatasiga o pulega faalelalolagi ma pulega faalelotu. A, lea na tau, lea na ona pulea atoa le lalolagi o tapuaiga faakerisiano. A, ia, ma sauaina ai loa laia o le, o le a foi, o le nuu o le Atua lea e taua i i e leai foi ni a, e leai foi sona tusa talu mai e oo mai foi aso vale. A, E leai se tusa. Ioe, so e leai se isi e mafai nona, e leai se isi e mafai nona, nona puipuia ma laveaiina le nuu o le Atua mai aso vale e pei o Iesu. Amen. Amen. Lea la e ala ai ona taua i e Tanielu i le amataga lava lea, a, o Iesu. So o le faamafanafanaga lea lea ua ave ia Tanielu aua o le mea lea na amata mai i le mataupu o 9, 10, 11, a, o lo o matua mafakia Tanielu i le makamaka i faaaliga ma, ia ma tulai mai fesili ia, a, e faatau, o a mea, o le a le iuga o nei mea, a, o mea uma faapena, a o lea ua faamafanafanaga e le Atua i i, a, ma faaali mai, toe faaali mai la i i pei ona vaai foi i le Tanielu e 10 na vaai i le ata o Iesu i le lagi, a, i ona foliga faalelagi i le malumalu faalelagi, a, a lea la ua faaali mai i i o Mekaeli, so o le taitaiau, a, o ia, o ia e taitaia le taua manumalo, a, lea e faasino agai i le nuu o le Atua. Aua o le vaega muamua lena lea e tuu mai i i, a, e faamanatu mai lea i i i le taaofaiga o valoaga ia, a, nei o aso faigata ia e lumanai atu lea o le a oo i ai le nuu o le Atua i le faigamalo a le a le, a le manufeai po o le, po o le faigamalo a le Roma faapaupau tuufaatasi ma le Roma Pope, a. Lea o le a sauaina ai le nuu o le Atua mo le 1260 tausaga. Amene. Lea na amata le 538 seia oo i le 1798, a. Ia, o tala na o le tala faasolopito na o le taimi o tatou, a. Ua oo mai i taimi o tatou, i le taimi la o lea e talanoa tatou i le Malo o Farani. Ia, ma le, ma le faatagatotouaina o le Pope i le tausaga e 1798 e faataunuu ai le valoaga lea. A, ioe, ia, a o le sauaina lena o le nuu o le Atua, lea e foi o lo o faamaumauina i tala faasolopito, leai se taimi na pito i sili ona toatele tagata Kerisiano na oti faamaturo ma sisiga ai le toto o tagata faatuatua ma talitonu i le a foi i le togi ola ua saunia e Iesu i lona maliu i luga o le satauro. A, aua o le taimi lena ua uma le, ua uma le maliu ma le toetu ma le afio o Iesu i le lagi ae oso loa sauaga ia. A, so lea la e tulai mai Mekaeli i i. A, ia, ma le vaega e lua la lena, masalo e a foi e tuu atu i ina ia oulua ma foi matagi. A, e fuaiupu na e lua. A, e faatatau agai i le, i le a foi i le, i le, i e momoe ma, a. Amen. Aua o le iuga lea o le tele o tagata, ia, o le tele o tagata ia e faasino i ai le mau la ea, a. o tagata na maliliu faamaturo mai le taimi la ea o sauaga o le Ekalesia Kerisiano, a, e le pule faa faa-Roma faapaupau ma le Roma ma le Roma Pope tuufaatasi. A. Ia, o le o le tala atu lena o le amataga lena o si vaega lea e alii Lupe. O le Faafetai lava. O le fuaiupu e 4 lena e sau ai le tusi, a, fai mai ua tapuni foi lea o le tusi. O le a le, o le a le uiga o le faamatalaga lea Matagiā i le, i le vaaiga atoa o le, a, o le a le uiga o le faamatalaga lea i valoaga aua e toe maua foi i tua i le, e tusa o faaaliga, a, o la e foi le tusi ua toe tatala. Ia, manaia, faafetai mo le, mo le avanoa. A, o le, o le a foi, o le, o le, o le, o le uiga, o le, fai mai le faamatalaga a le agelu ia, ia Tanielu. A, ia, faamau faailoga pupugi upu, a, ma faamau faailoga loa le a, le tusi. A, lona uiga, sio le le kauga koe a, koe faia se isi mea i ai. Fai mai, seia oo i ona po o le iuga, ia, e fetaufetuliai tagata e toatele, e tupu tele foi lea malamalama. O le, o le, o le vaega mulimuli o le fuaiupu lea, o lo o taua mai ai le vaaiga po o le vaaiga taimi o le a toe unseal ai lea, le tusi lea ua seal. Ah. Ae, ia, se i, e se taimi ona faitau lea i le, o le itulau lena e, e 536, a, o le, o le tusi o le Agaga o Valoaga, a, na e faamatala mai ai, o le taimi, o le taimi atoa lea o le tulai mai o le pule a le poto i 538 seia oo i le 1798, e taua le taimi na o le Dark Ages, a, po o le vaitaimi o le pogisa. Ia, ona o mea nei e lua, e le gata o le vevela ai o sauaga o le tagata o le Atua, aemaise foi o tagata Isaraelu, ona o le tetee atu i, i le oo mai o aoaoga faapaupau, ma fasiotia ai i latou e le pule a le pope. Lua, o le taimi lea, sa le mafai ai ona maua e tagata lautele, o tagata kerisiano, le Tusi Paia, ina ia faitau ma malamalama. O le mea na e taua le piliota atoa na o le 1260 tausaga, e taua o le tausaga o le pogisa, Dark Ages. A. Ae ina ua ave faatagatautauaina e e le, e le tupu lea o, ai foi o Farani, a, Napoleone, ia, lana taitaiau lea o Berthia, a, po Betia, ia le pope i, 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 foi, i, i Farani, ma fasiotia ai. O ina la lea na uma ai le, le pule lea, ma le, ma le, ma, ma taimi o le pogisa. Ae i le amataga lava o le senituli 18, se i faasolo mai i luma, 1800, a, tausaga faasolo mai i luma. I le tausaga atoa lena, na amata ai ona i ai mea ia o, o inventors, a, ua amata ona invent mea. A, e taua la le piliota atoa lena seia oo mai faasolo mai i luma, e taua o le, o le enlightenment, a, o le tausaga o le malamalama. O i ina lea na fetuleini ma tupuga mai le tele o mea e pei o le moli, o taavale. Ua mafai e tagata, ua saoloto tagata e e mafai e le latou saolotoga ina ia invent mea, o le uiga tonu lena o le faaupuga lea. E, o le, o le, o le maka sio le, le, ma faamofailoga le, le valoaga. Ae o le maka e iloa ai le taimi o le a unseal ai, o le taimi lea o le, o le, o le, e fetaufetuliai, e fetaufetuliai tagata e toatele, tupu tele le malamalama. O le fesili, aisea mea le fetaufetuliai tagata e toatele? Taufetuliai tagata toatele e saili le malamalama. A, o lona uiga ua taumafai tagata e saili le poto, ua free tagata ma saoloto tagata ina ia latou saili le poto. O le mafuaaga lena e alai ona taua ia i le taimi lena o le, o le, o le, o le a foi, o le, o le, o le a foi, le taimi o le, o le piliota o le Enlightenment. A. Ae e faitauina la ia, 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 ia faamaufailoga le tusi lea o le Mataupu le e 5 ma le 6 o le, o le, o le Faaaliga. Faaaliga. Ia, o i ina la i le history atoa lena, e le kava atoa mai le pilioka lea, mai lava i le amataga o le uluai Ekalesia lea a le Atua, e kaofai atoa mai le pilioka lea, e seia oo mai lava i le taimi lea o le taimi lea na amata ai le faapaiaina o le malumalu, ia ma seia oo mai i le taimi o le iuga lea tatou te i ai. A, ia, pei o sau lea toe faaopoopo atu faatatau i le vaega lea. Malo, faafetai. Chris, e mafai ona e saunoa i le tulaga o le, o le fuaiupu e 5 o le fuaiupu e 13, a, i le faatalitali o le o le o le auauna a le Atua i le i le tali. Ia. Ah. Ia, e taua tele le ia le vaega lea o le o le tatou faaiuga. Ah. Ona leaga o le o le o le vaega lena o le poloaiga lea na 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 na, na poloai ai Tanielu e faamaufaailoga le tusi. Mm -hmm. Aua e faalua faatolu ona fai atu ia ia le upu ia Tanielu, sau ia oe e alu. Ia. Ia, a o le, a o le perofeta ua le fia alu. Mm. Ioe, a o le isi na vaega taua lea i i o lea e aoao e le Atua ma faailoa mai e le Atua i ia tatou, a, a tatou faatuatua ia Iesu Keriso, a, tatou te maua le malosi lea na iu na maua e Tanielu ina ua fai atu i ai ia, ia, ia le upu e, e sau ga alu, a. Aua o le, o le, o le faatalitali lena lea na fai atu ai lea o le Atua, alu, e sau ga alu, aua o oe e ke moe. A, E, sa, e le aulia e oe e le au oe i o, a. Ioe, so aua e ke popole umi i le, i le foliga o le, o le faaaliga lea e avatu e fai si umi, a. A ia e mautinoa, a, e te toe tu mai lou tofi, a, i le aso, i, i le aso e te toe tu mai, te toe tu mai lou tofi. O le tofi la na le e faamatala e le tatou matua lea fai mai o e foi ua faaliliuina ai tagata e toatele ia amiotonu, e pei o fetu i latou. O le upu lea e faasino agai i le, i le, i le, i le, i le, i le malosi o le, o le, o le, o le, o le mana o le, o le toto maligi o le au faatuatua i le, i le, i le, i le maliu o Iesu Keriso. Aua e manatua o, o, o sauaga uma ia na, na tupu ua uma le maliu o Iesu. E le i ai se taimi i le lalolagi na faapena ai le malosi o le faatuatua o tagata. E pei o le taimi na ua uma ona toe tu Iesu, a, ma ua matua talitonu le lalolagi e sao ma moni ma faamaoni upu na fetalai ai Iesu, faaumatia le malumalu lenei, e tea aso e tolu, a ua toe faatuina. Fai mai loa lea o tagata, e faafefea e faia lena mea ua fia tausaga o fau le malumalu. Ia, a la e fai mai le Tusi Paia, ae faatatau le Afioga a Iesu i le ate ia ma lona tino. A. So o le malumalu la na lea foi la e, e pei e fefefefe ai Tanielu i e alu. A la e fai atu Iesu, aua ke fefe, alu oe, a, alu, alu e ke moe, ke malolo, a e toe tu mai, e toe tu mai le mamalu. A, e, aua o isi e tu mai le faasala ma le, ma le masiasi, a o isi e toe tu mai le manuia. A. So o mea la na lea e faatatau i ai ia, ia le tatou mataupu lea e faatatau i le faatalitali. A, ina ia tatou iloa le, lea foi le fuafuaga poto a le Atua. Ina ia mau tofi faatasi tatou ma Keriso i ona puapuaga ma lona mamalu. A, lea la e tatou te vaai ai ia, aua o le taualuga lea o le Tanielu, a, o le, faa, o le faamaonia lea o le Afioga a le Atua, o le matua toatele o Kerisiano, ma e faatuatua i le, i le, i le toto o Iesu Keriso, o le a oo i le mea lea o le maliu, o le, o le maliu faamaturo. A, po o le oti i le faatuatua i, i le suafa o Iesu Keriso, ua matua le toe fefe le oti. A, aua o le, o le, o le tatou fili mulimuli la ea, a, lea la e, e, e faatatau i ai ia, ia vaega taua ia o le, o le, o le tatou lesona lea e aumai i mo tatou. A, ia, ma, ma, ma tatou vaai ai i le mafuaaga e leai ona, ona tatau ona tatou faatuatua i le, i le manumalo o le tatou taitaiaua o Mekaeli, a, i le taua. Ia, aua a tatou le faatuatua i galuega a, a Iesu, ia, e leai se faamoemoe o tatou e faaolaina ai tatou. A. Amen. E manaia mataupu o le toe tutū lea mai i a mataupu ua lea fai mai Iesu a Chris wa o lea na faatalitali le auauna a le Atua ae fai atu i e te malolo, e te moe foi oe. A, o le a le, o le a se aoaoga taua o lo o afifi mai i, i taimi nei o le iuga. Amen. A, ma le, ma le mautinoaga ia tatou. Pei ona aumai foi le faamalosiga, e le o, e le o se mea foi lea e tau ane ai ia tatou, ia, ia, ia upu ia a le Atua, ae e i ai le faamoemoe mo i latou e faatuatua. A, Amen. pe tatou te malolo, se i e faalautele le vaega lea Amen. mo, mo le silafia o i latou faatuatua. Ia, e faaipu lena 13, a, fai mai a o oe, ia e alu atu seia oo i le iuga. A, fai mai auā e te malolo. Fai mai, e te tū mai foi i lou tofi pe a oo i le iuga o aso. Amene. A, o le, o le, o le, o le a foi, o le, o le mea moni lava ia e le o kalagoa ia Tanielu, a, i le tulaga, i le toe tū mai i le iuga o aso. Ae, o tagata uma lava e latou te i ai le agaga faa-Tanielu. Amene. A, i le taimi o le iuga, a, o lona uiga, So se tagata lava ia te ia le agaga lea o le, o le naunau e fia malamalama i mea o, o le a tutupu faailoa mai e le Atua mo mea o le a tutupu i tagata o le Atua i le taimi o le iuga, e, e, e toe tulai mai. A, fai mai la, e te toe tu mai, e te toe tu mai a oe ia i aso o le iuga. O lona uiga, o lo o fififē i tagata uma lava o lo o ia te i latou le agaga lea e fia malamalama i, i valoaga. O le a le uiga o ia mea? E le gata la i latou te malamalama, prepare ai i latou, ia ma prepare ai le lalolagi atoa. Leaga o le iuga, o le taunuuga lea o le faigamea a le Atua ma le tagata i tulaga o, o le faamamaina o le tagata i taimi o puapuaga tele ia. Aua o, o, o mea uma ia o lo o, o lo o faamama ai tagata, a, e prepare ai, ia, mo le ulufale atu i le lagi ma le ola faavavau. O le taimi o le iuga, lea la, o mea uma ia e tau atu lava i le taimi o le iuga, tapunia le alofa tumau o le Atua, pau mala, afio mai Iesu, ia, ae o puapuaga ia o lo o faamatala mai i i, o le a tapena ai tagata o le Atua. I le taimi lava e tasi, i le latou lava ia tapenaga faaleagaga, i le taimi lava e tasi, o le a tapena ai ma le lalolagi. O lea la e i ai le faaupuga lena e sau i le fuaiupu lea e lua, a, le fuaiupu e lua lea fai mai, o i latou la na e tau o tagata popoto, latou te faaliliu foi tagata e toatele, a, i le feau, i lalo lava o feau ia faavaloaga. Aisea? Aua afai e le malamalama le lalolagi e faatatau i feau ia po o ai lea e faatatau i ai. Aua o nei mea e le, e le itiiti lava tatou soona lotea se i tulou lava a, le paia ma le faafofogaaga o i latou o lo o. E le itiiti tatou soona lotea fua aunoa ma se mafuaaga le igoa o Pope, a, po o le papacy, a, po o le pulega, po o le system faa-Pope. Leaga o characteristics uma lava, po o amioga uma lava ia e fai mai ai le Tusi Paia, e leai lava se isi i le lalolagi po o se pule i luga o le lalolagi e suit i ai. E le gata o vaega taimi, lea e taua mai le Tusi Paia, fetaui lelei ma vaega taimi na faatinoina ai. Le gata o amioga taitasi, e fetaui lelei i ai. E oo lava la i le taimi o le iuga, ia, E matua faavevela ai lona tulai mai, e sauaina tagata o le Atua, ia, a o le taimi lena, o le mea lena e ala ai ona taua le, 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 le uiga o le faaupuga lea, e te moe, ae te toe tulai mai i le taimi o le iuga, o lo o refer i tagata o le Atua o lo o i ai le agaga faa-Tanielu, e latou te tauavea feau ia, ina ia tapena ai tagata uma o le lalolagi mo le lagi ma le ola e faavavau. Ia, sau lea toe faaopoopo. Ia, o, e le o toe mamao ae uma le tatou faasoa. Ah, Chris, e i ai sau saunoaga faaiuiu o le tatou faasoa i lenei aso? Ia, fuaiupu na e 10, a. Na e fai mai e toatele e faamamaina, ma faasinasinaina, ma tofotofoina, ae agasala o e agasala, e le lagona foi so latou e toatasi o e agasala, a o e popoto, e lagona lava i latou. Ah, so le, o le, o le, o le, o le, o le, o le taaofaiga lena o le taunuuga o, o mea uma ia e valoia mai e le Atua i, i, le, i, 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 la foi valoaga ia Tanielu. Ah, e tutupu foi i le vaitaimi lea e taua i le fuaiupu 11 na e tau 12. Ah, na e aumai ai vaitaimi na e tolu. 1260 tausaga, 1290 tausaga, ma le 1335 tausaga. Ah, ia, o, o, o valoaga la ia e faataunuu uma i tua mai o le, o le, o le satauro o Iesu. Ah, lea la e faasino i ai le, le vaega lea, o le toatele la na faamamaina o e na, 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 na sauaina ma fasiotia. Ona o le mau iā Iesu Keriso, a, ia ma le Tulafono a le Atua. Aua o mea la ia lea ia e faasino i ai le, ia nofoaiga ia. O tausaga la ia, e, vaitausaga ia e tolu e pauu uma ai i totonu o le faaiuga o le valoaga atoa foi lea o le 2300 afiafi ma taeao. A, e uma ia valoaga na e lua o le 1260 tausaga ma le 1290 tausaga i le 1798. Ah. Taimi o le Reformation. Ia. Ah. Ae faauma le, le 1335 i le, i le 1843. Ah. I le 1844, faataunuuina o le 2300. Ioe, i le faataunuuina la ea o le a foi o le, o le, o le aumaiga o le feau o le toe afio mai, aua e le i mafai ona, e le i mafai ona, ona, ona alaga le feau a le agelu muamua. Ah, se i vagana ai ua taunuu uma ia. Ia foi ia, ia vaega ia o valoaga ia a Tanielu, a, i le taimi o le nofoaiga lea o le, o le a foi o le malosiaga faa, a, faatapuaiga ma le tuufaatasiga o le malosiaga faatapuaiga ma le malosiaga faafaigamalo o le lalolagi i le pulega faa-Roma Pope, a, aua o i ina lea e tuufaatasi ai ia, ia, ia malosiaga na e lua. Lea e oo mai i le aso, na e o lo o i ai pea lava le malosiaga lea e tasi, a. Ia, so o le, o le, O le aoga la ea o le, o le faaaliga atoa lea mo tatou nei o lo o faatalitali ma faatuatua i le, i le togiola ua saunia e Iesu Keriso mo i tatou, a, e mautinoa. Amen. Mautinoa e faamamaina foi tatou, a, pei ona fai mai e le Timoteo, a, e Paulo i le Timoteo, e sauaina foi i, i, i e, amio, e ola amiotonu, a. So a e fia, a e fia, fia iloa pe faapefea ona iloa e amiotonu, ua taulatalata oe i le ola amiotonu, a. Ia, na e tagatagai laia po o le a le, le a foi faafitauli lena o lo o feagai ma, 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 ma oe ma au i le, a, i le savaliga i aso fai soo. O le, o le a foi, i le fuaiupu lea e 7, a, na e taua mai ai o la e fesili po o e fia malamalama po o afea e taunuu ai ia mea, a. Ia fai mai e oo i le, i le, i le tausaga ma tausaga ma le vaega lemu o tausaga, a. O le vaega taimi lava lea e, e, e le o, e le o masino lava ona apia mai i totonu o le Tusi Paia, a. E, lea na, na, na faatulaga mai lava e Iesu i taimi o puapuaga. O le, o le, o le piliota atoa lea o puapuaga, a. Puapuaga o le tagata o le Atua. Lea na faaata mai o i le 3 ma le afa tausaga, ia, mai le TI 27, ia, seia oo i le TI 31, ia, o le tausaga galue o Iesu, ia, ma toe taimi o, o, le, o le, o le piliota lena i ona puapuaga. So, o lea foi toe apia mai i, i le, foi, i le, i le, i le, i le tusi lea o Tanielu, e toe apia mai foi o le tusi o Faaaliga mataupu e 11. A, nisi la taimi e taua le, o le 1260 tausaga. A, ia, po o le 1260 aso, ia, e tusa lena ma le 3 ma le afa tausaga. Nisi taimi e taua o le 42 masina, a, 42, o le piliota e tasi. Ae tago nei e vaavaai i piliota na, o le o piliota taimi o puapuaga ma faigata tagata o le, o le Atua, a. Ia, pei o, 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 o lau vaavaai atu i ai i le, i le, i le, i mea ia, ou te iloa e toe oo i ai i le muamua le Petelu mataupu e 4, le fuaiupu muamua, fai mai o puapuaga ia na oo i ai ia le, le Faaola. Ia, o mea ia e tasi lea la oo i ai ia tagata o le Atua i le taimi o le iuga. Ae o le mea sili ona taua mo i tatou, ia, ou te iloa o lena e taua mai i ina i le, i le, i le mataupu na e, i le fuaiupu na e, e 10, a, fai mai e toatele e faamamaina ma faasinosinoina ma tofotofoina, ia, e agasala foi o e agasala, e le lagona foi so latou e toatasi o e agasala, a o e popoto e lagona lava e i latou. E leai se isi auala e mafai ai ona faamamaina i tatou, e pei o le, o le, o le Afioga a le Atua, a, le upu fai mai le, a Ioane na 17, 17, Ia, ia e faapaiaina i matou i lau upu moni, o lau Afioga, o le upu moni lea. A, ia, e leai foi se isi auala e mafai ai ona faamamaina i tatou pei o lea e taua mai i le muamua Petelu, a, ia, ma le tusi o Iakopo le mataupu muamua, ua na o tofotofoga ma puapua, ma puapuaga. And see, a i ai la se, o lea o le a heading atu i tatou i le faataunuuga mulimuli lava o mea ia na faafaiata mai i le maliu o Iesu, i le taimi o le tulai mai o le Ekalesia Kerisiano i le 538 seia oo i le 1798, ae o le a mafatua faateteleina. A, lea e tautala ai la Iesu i le mataupu e 25, a, 24 o le, o le tusi o Mataio, fuaiupu e 21 ma le 22, fai mai a le faapuupuuina la ia aso, ia, o le a leai se tagata ola i luga o le fogaeleele lenei e faaolaina. O lona uiga, o le ki atoa, ia, o le tatou vaavaai i le Tusi Paia, ina ia o tatou usitaia, ia ma o tatou onosaia ia tulaga e pei ona i ai ia tofotofoga o le a oo i tagata o le Atua i le taimi o le iuga. Ia, o sa'u lea toe faaopoopo atu e tusa ai ma le tatou lesona. Malo, faafetai. Lea ua tatou vaavaai ma molimauina ia le tulaga o le tapunia o, a, o faigamalo ia ma, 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 ma normal routine a tagata i aso taitasi. Ia. E vave lava ona faataunuuina nei mea e, e, e lea e fai mai ai le Tusi Paia. Amen. Ma o le tapenaga e te faia, o le mea sili lea ona taua. Amen. O le, o le auga lava o lenei faamoemoe ma le faasoa, ia, ia fai sau faatatauga. O lea ua tatou i ai i aso o le iuga. Aso ia lea na moomoo Tanielu e oo mai ai. Ia le fai atu le Atua e leai, e le au atu ai oe. A o oe la, ma au, ia, o le taimi taua lava lenei. A, le taimi lenei e fai ai le tatou faaiuga. O le, e lelei le tatou malamalama ia aua ne i faaseseina tatou ona e silafia outou pei ona faasoa auauna a le Atua. E le o feau uma lava ia tatou te faalogo ai i faakerisiano. E, e moni ma faamaoni ma tonu. A o le feau e taua lava, o le feau lea lea e aumai i valoaga nei, o feau na e tatau ona matua tapena ai o tatou tagata. Ma tatou iloa le mea lea e i ai le, le upu moni a le Afioga a le Atua, mai le mea sese. So e tatau ona tatou faataua le suesuega, afai e i ai se mea ua misi atu ia i matou nei e tatou faasoa, ia faamalulu atu ae tatalo i le agaga o le Atua. Afai e i ai se isi mataupu e te fia malamalama atili ai i le tatou faasoa atoa lenei Tusi o Tanielu, you know, valaau mai, o le 699 4338, te fesili i le Susuga Chris, ia po o le Susuga Faimatalagia, ia ona faailoa atu lea o ni tali a outou fesili. Ae mo le taimi nei, ia faamanuia tele lava le Atua i lau suesuega ma lau sailiiliga, e le gata i Lana Afioga, ia, ae ia taunuu atu ia lou soifuaga auauna, ia ma i matou nei, i le manuia ma le faaauau ua saunia e le Atua. Afai foi e i ai se isi afemoe i le faigamalaga pei o Tanielu, a, ia e manatua le folafolaga lea na ave e le Atua ia Tanielu, e toe faatuina mai e faamaoni i aso o le iuga. Amen. A, e le taua la isi mea uma lava, ae taua le tapena o tatou ina ne i oo mai taimi faigata nei pe te i ua malolo atu ai nisi, ia, a na ua e iloa, ua i aao o le Atua ia, ia oe, ia, po matou nei foi, ona e faamaoni e folafolaga a le Atua. Ia, o le tatou lesona o le a sosoo mai, tatou toe feiloai ai foi, ia, i le soosooina o lenei polokalame o le lesona o le faamoemoe, ia faasoifuaina. O le a fai le tatou tatalo. Faafetai Tama i lau Afioga, faafetai i lenei kuata atoa sa matou matamata ma maimoa atu ai le alii e le faigamalaga. A o e taitaiina mai matou i le tusi o Tanielu. Tele ia o lesona taua ua e aoao ai matou. Tatalo faamolemole, ia aua ne i pau fua lau upu. A ia avea le Atua o se upu e ola, a ai o finagalo ma loto o ou tagata faafogafoga ma i latou uma o lo o maua lenei polokalame, ina ia tapenaina ai faatasi matou mo aso o le iuga. Faamanuia le Atua i auauna nei, ia faatuputeleina pea le Atua le naunau, ia ma le atamai ma le poto mai ia te oe, e faasoa ai au Afioga le Atua ma le manino ma le tonu. Faafetai tele i lou faafofoga mai, faafetai i lou faaaogaina o i matou uma, e iu ai mea uma i lou viiga, ona o Iesu. Amene.